Ndabaramukije cyane ndizera ko muguwe neza aho muherereye hose. Ni HTS agarutse kandi kubabwira amakuru y'uburyo umuntu ashobora kwiyungunganya biciye ku mbuga ngurukanabumenyi nk'uko vyama. Uyu munsi ndabazaniye amakuru y'umuntu adasanzwe azwi ku izina rya Aimable François. Ugiye kuri Facebook agira nk'uko ashobora kubona iryo zina ariko aragenda yigisha ni gute mbega umuntu yovyaza umusaruro imboga ziwe. Nsanzwe muzi yuko mu gihugu cy'u Burundi ata partnership canke contrat zihari kuri izi mbuga zisanzwe dukoresha X, Facebook, YouTube, TikTok n'izindi dukorera ko amavideo atandukanye ushobora gusanga uko bikora uko nyene free, donc gusa ku buntu, ariko kandi nshaka ndakwibutsa ko hari uburyo ushobora kubivyaza umusaruro naho mu Burundi turaronka partnership canke contrat ushobora kubikora neza. Ni Aimable François ariko arigisha urwaruka rutandukanye uburyo bwo kwiyungunganya bakavyaza umusaruro imboga zabo neza. Mbega baruzi yuko Facebook ikoresheje neza ishobora gutungira umuryango, kakugaburira, kakurihira inzu, kaguha frais de déplacement, ugasanga uri kwagenda utera imbere mu migambi itandukanye biciye ku rubuga rwa Facebook. Umve ndababwire, ushobora kuba utaragira follow canke partage canke like na commentaire ku rubuga rwa François, ndagusabe ugire research canke ugire recherche ugende umukurikirana. Ndabizi kuzokunguka, ndabizi kutazohomba. Yarashobora kugira initiative yo kuri groupe ya WhatsApp kugira ngo bikunde yegeranye beaucoup de génération baze bashobore kwiga. Ndabizi ari abantu bamaze igihe kirekire bakoresha imbuga za Facebook, bandi bakabahisha ingene zikoreshwa canke ingene bikorwa kugira ngo bashobore kwivyaza umusaruro, ariko yeme kwi-initializa canke gutanga iyo support ku bantu bose bashobore kubimenya. Umve ndakubwira, time is money. Vyaza umusaruro umwanya wawe, koresha umwanya wawe neza. Nimba uri muri groupe rero, uramaze kuja muri groupe ya François, umve ndakubwira, gerageza ugende ugire cambe nambe cihuti, ugende ugire commentaire na like na partage ku rubuga rwiwe. Hama hari kibazo ufise, ugende kibazo muri commentaire ya Facebook yiwe, arakwisha kora kuzo gusanga ari abandi afise ibibazo nk'ivyo ufise. Kindi naco, si hari kibazo ufise kugira ngo ushobore kumonetiza Facebook yacu ngo biteze imbere kugira ngo ushobore guhemba, vyose genda ubarize muri commentaire. Menya neza inyuma ya muri commentaire ya Facebook na handi hantu hemerewe kubariza ikibazo. None mbega konti ya Facebook iba créé gute canke izindi mbuga kugira ngo ushike kugeza uko guhemba, canke Facebook page iba créé gute kugira ngo ushobore guhemba? Vyose tubisanga ku rubuga rwa Aimable François kuri Facebook. Mukurikirana ndazi ko ntuzohomba cane kandi uzotera imbere mu bijanye n'imbuga ngurukanabumenyi. Ndabashimiye cyane ko mwadukurikiranye, nizera yuko mwese mugiye kwikora kandi ino video muyisangiza abantu benshi kugira ngo bashe kumenya no makuru, bashe kumenya iyi nkuru nziza kugira ngo tuvyaze umusaruro imboga zacu, tuvyaze umusaruro umwanya wacu tukiri bato, tukibasha tufashe kujya kuvyo twaronde n'inguvu zacu. Murakoze.